Idaki Budhbar nikongtsütsü tajung nung amangba purtem koinaka tesem balala nungi Tsüngrem külemdagi nenok ajunga dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tao nung idaki nenok den Laishiba nungi tukong ka dang agiteter nenok ajungshiner aser ayongzükner ni sarasademdi. Hallelujah. Oba, onok taküm ya ne ket nung lir. Aser nai tajungtiba onok taküm anepaludagi ta meteta, nenem tenüngsang agütsür ani. Alima osang tsüsang, alima tang ano kechi tesem kati odar onoki kangkümbo shimaka tsübu seta, ya koma sütsüji ta bilemdang saka ne oi meyipdang, ne o nung jangja jangja dang tatem anogo nung kechi tataloktsü tim, nai shin ayutsüba kaken kaken ta ataloka aodang, onok tamangertembo ano tanela nung ang meyushia, hao alimaji teraksaba tamajungba oaka, onok tanela nung ano jenjang temaba, jenjang tajungba, temerükba akümba mapang ka südakjang ni aser idaki mapang tatsüka ne o nungi lemsatepdang, iba o ya Oba onok atema ano tetuyutsü, tesayuba, aser lepshia angashidaktsüba Oba mapang ka südakjang ta kü taküm nenem bendanga agüja, iba o tatsüka ya meshiteta ne sentsüwangshi asoshi südakjang ni ta Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Onok sayutsüngir temptation tulutibaji ajakbo masütsü akok saka timba ka. Onoki nisungi anganüba aser nisungi approve asüba onüktemji mesüra iba otemji onoki kanga jembiner. Saka asenoki Laishiba nungji jungjunga reprangdangar bangla, onoki jembinüba mesüra nisungtemi anganüba obaji masü saka Tsüngremi kechi mulunger iba jang tongtibangba lir. Ano kena asenok taküm nungji jungjunga shisadangra bangla, asenok taküm yimya imku, asenok jakla ajunga nungji ibaji keta lir. Asenok anogoshia tangar den tesüngdaktep, mesüra asenok kibong nung saka, lokti nung saka, arogo nung metemertem ta saka, asenoki iba, asenok taküm ka parnoki approve asübaji, agizükbaji, parnoki asenok taküm nung temulung asüba ibaji asenoki kanga aginer. Aser shirnoki ibabaji sign kaji sayudir, petadang asenoki memeteti item nisungtemji sakloka tokadar. Iba tangatetba nungji idaki ni Laishiba Tasen Lai nungi tukong ka dang agiteta lir. Aser iba laiji Tanabuba Timothy 2:15. Tanabuba Timothy 2:15 nung yamai shia lir. Aka mali tenyaker ka küma, ochi ochi timi amshia Tsüngrem tsüngdang agizüktettsüsa ne sasa bendanga agüjang. Tanabuba Timothy 2:15 nungji yamaji dang shia lir. Aka mali tenyaker ka ama küma, ochi ochi timi amshia Tsüngrem tsüngdang agizüktettsüsa ne sasa bendanga agüjang. Idaki Tsüngremi asenok nem iba osang tajung, aser iba Timothy kaketji asenoki ajungaji züngdangra bangla, iba osang tajungji asenok nem entrust lir, asenok nem agüja lir. Aser iba tangatetba nungji Tsüngremi asenok taküm ka, Christian taküm ka liyonga aotsübaji, takokba nung aotsübaji, Laishibaji agüja lir. Asenok hao, tangari agizüktettsüsa, Asenok takümji tangar atema temulung chia litettsüsa asenoki ibaji akiner. Saka tasüngdangbajibo, Paul ya Timothy dang asüngdangbaji yamai lir. Sürabangla na shitakbabo, shiba temulung südaktsütsü atema lir. Whose approval are we living for? Aser asenoki Tsüngrem Yisu Khristaji Kibuba ta asenoki shirabangla, asenoki tamanger kaka sürabangla, asenok inyakba taküm liba liro ajungaji audience ji ka dang lir, ibaji Tsüngrembaji lir. Aser Pauli idaki Timothy ajungshibangji, pai nai yamai inyakang Tsüngremi na sakloktsüsa ta shiba indang masaji. We think that we have to earn God's approval. No. Laishibaji agi jangja jangja dang naji Khrista ajanga naji agizüka tokogo, you have been approved by God. Tanabuba Timothy 1:9 nungji, pai asenok kümzük aser temeshiba taküm daki pai asenok aja. Asen mapa agi masü saka pai mulungba aser taochi agi lir. Alima mapangtem metenzükdang Khrista Yisu nung asenok nem taochi agütsü. Alima mapa metemzükdang. Before the foundation of this earth, asenokji approve süoja Tsüngremi. God has approved us. Aser Tsüngremi, God gave us approval before approved. Osang tajung jajaji. Our approval, asenok Tsüngremi agizükbaji, Tsüngrem taochibaji liaji. God's approval is rooted in the grace of God. Khrista dak temulung alemtsübaji na, nai kodang Yisu Khristaji pai na agizükogo, aser pai ne dak, pa dak nai temulung lemteta kodang ibaji aitir, Yisu dakji nai temulung lemtettsü. When you have that confidence that He is going to be faithful to you. Tsüngrem o nung nangzükba ama, pai na anitsü, pai na mesütsü, pai na reprangtsü, tatem tashi pai na anitsü ta angatetba nungji, nai ibaji angatet nungdang, Yisu Khrista dakji nai temulung lemtettsü. Aser iba tamangji, jenjang aketba tamangbaji masü, it is not that quality of faith. Saka it is the content of your faith. Nai shiba dak amanger, koma amanger, kechiba amanger. Iba tamang indangji jembiraji, the content of your faith. Ibaji angatet nungdang. Aser iba angatetba nungji osang tajungji Tsüngremi Khrista ajanga asenok agizükogo. Temulung sadang lir, we are approved by God through Jesus Christ. Aser idakya Tsüngrem tsüngdang agizüktettsüsa ta tukong 15 nung shia alibaji. One who is approved. Aser ibaji koma, the one who is approved baji, shinok aji, ochi otimi amshirtemji. Aji. English nungji, do your best to present yourself to God as one approved, a worker who has no need to be ashamed, lightly handling the word of truth. Maki, ochi o amshirtemji. Iba indangji ashirbaji. Aser iba handling the word, rightly handling, shitak yim nung amshiba, Tsüngrem oji shitak yim nung amshiba, iba tera tetezüji, to make straight. Aser Greek oshi nung aji ortho ta asüji, to make something straight, to make something right. Aser osang tajungji, gospel define what is straight. The word of the truth. Iba ochi o jagi na paji melenshidaktsür. It shapes you. Na Christian taküm kaji len anir, Christian taküm kaji shitak ochi lenmang nungji len anir. Aser idaki iba ochi o indangji, ano tapu 3 tukong 16 nungji, Laishibaji Tsüngremi apoktsüba, aser tesayutsü, tartsütsü, metongshitsütsü, temeshiba nung aliba sayutsü asoshi tajung lir. Tsüngrem meyong nisung tapensa aser mapa tajung ajak jungjunga apensatsü asoshi lir. Tsüngrem oji, ochi oji, asenok indang indanga tapensaba nung jungjunga apensa tamanger taküm ka kümdaktsübaji, ochi obaji lir. Tsüngrem o jagi pa taküm o asünung, asenok yamaji melenshidaktsür. God's word does what it does. Tsüngrem o jagi kechi inyaktsü tim aji inyaker. It is what it is. Tsüngrem oji taküm, taküm o, taküm melenshitsür ta asünungbo yamaji inyakerji. Tsüngrem o. God's word. Kechiba, He breathed, Tsüngremi apoktsüba o asüngdo. Aser nai Tsüngrem oji kodang züngdir, iba taküm oji nedak alir. It is alive in you. Ashiba iba jagi na melenshidaktsür. Laishiba azüngba ya, oda ni camp ji aika litsü akok saka tanasüng oda yamai tangatetba ka telok ana lir. Generally, telok ana. Kaji talisa laishirtem. Kaji parnok jagi doctrines, accuracy of God's word. Ya yamai asütsüla, ya shitak asütsüla, yamai minute detail-i parnok telok ka lir. Accuracy. All for accuracy. Doctrines. Aja shitak dang lir. Saka ano telok ka lir, parnok jagi authenticity. Nai doctrines ji mangatet yonga, Laishibaji zünger nai ibaji mapa agi küma inyakba. Taküm litetba authenticity. Saka asenok, idaki Pauli Timothy dang ashiba o yabo, ana ponglaji bener arur. That accuracy of God's word and authenticity of God's word, iba anaji bener arur, asenok taküm melenshiba. Aser iba o jagi asenok takümji Tsüngremi koma akiner yamaji melenshia aoba tangatetbaji lir. Nisung shibai Tsüngrem oji shitak amshir, parnok takümji Tsüngrem o jagi shitak amshidaktsür. Nisung shibai Tsüngrem oji shitak amshir, pa laji Tsüngrem o jagi shitak melenshidaktsür. The one that rightly handles the word of God is the one that allows the word to handle them. Tsüngrem o ya na asenok pongba pongba aidakja. God's word is not for us to float around. Oda kangken inspiration tila onga, aya iba jagi ni ajungshiogo. Hao, item ja junger aji. Feels nice. It feels good. Ya junger, Tsüngrem o agi yamai. Iba ja junger. Saka Tsüngrem o shitakbajibo akang akanga anchored in God's word. Marakzi. Yimzü masü saka marakzi alena yutsübaji Tsüngrem o jagi asenok takümji marakzi alena ayur. God's word anchors our life, even if we might be uncomfortable. Saka Tsüngrem oji iba atemaji lir. Taküm ka melenshia odaktsüba Tsüngrem oji ibaji lir. Iba Tangatetba nungji Tsüngrem o jagi ne taküm ajunga len aniang. Tsüngrem o jagi asen arukua len aniang. Tsüngrem o jagi asen kibonga melenshia len aniang. Aser Paul-i ashiba ama, aki mali, teinyaker ka küma, ochi oji temi amshia Tsüngrem tsüngdang agizüktettsüsa, ne sasa bendanga agüjang, ya Tsüngrem o lir. Sarasademdi. Hallelujah, Oba. Na sür shia aruba nung, onok nem iba tekümtet angati agütsü. Aser ne taochiji, onok iba taküm ya liyonga aotsüba, takokba nung Christian ka ama liyonga aotsüba, ano maneni ne o agi taküm lidaktsür. Ne o onok asoshi, apoktsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Onok Christian ka lia aotsübaji, I know, oh Lord, there's no shortcut. Saka idaki bendanga agüja ochi o bushitsüba ajungshir asünung, onok Oba kecha meinyakdanga nai onok agizüka toker, nai onok dak temulung alemer süra bangla, onoki bendanga agüja ne o nung temulung agütsüdi. Ne o taküm o agi onok lenaniangma. Tsüngrem tesenepba onok taküm nung yimsüsang. Tsüngrem temeim agi onok lungpanga yuang. Tsüngrem Tanela Temeshi agi onok nem tashi ichidakjang. Ne tepela, Tsüngrem tepela agi onok teti süta liang ni ta Khrista ajanga Tebu Tsüngrem dang sarasademer, kechi sayur na ajunga ne mulung sang. Amen.